Hello, hi, ripengrang, rimchaksoa. Anga on·tisa na·simangna tower watgiparangna aro current watgiparangna na·simangko anga mol·molatenga. Acha sal ding·oba current dongja, mikkaoba current dongja. Ia chokpot line-ara mai dakesan dake dakenga. Current-ara. Bill-kode 500, 1000 ong·jokonon cut off ka·na warning ka·enga. Dake dakenga. Current-kode tik ong·e watbo. Current-koba tik ong·e watjaode, bill-ko ra·dikode. Maini a·sel dake ong·enga iara. Ma do·boknikosa ra·ama current-koan. Sal ding·osa, oe do·bokrangsa, sal ding·oba salkimchi kata. Mikkaoba salkimchi kata. Ede current-saba do·bok ong·jaba. Sal ding·oba current dongja. Mikkaoba current dongja. Maini a·sel. Do·boknikosa ra·amare. Do·boksa salba chakja. Mikkaba chakja. Salkimrarako am·aba. Uni na·songba chingaba bill-ko game jakkalenga. Current-ko tip top ong·e watbo. Aro tower, sandongo tower songa. Ia South Garo Hills, Meghalaya. Ini tower-ko sandong songo songgipakora maina off ka·enga, maina watenga. Decorate-nasa songama, ma ia tower-ba do·boknikosa tower bikotama. Sal ding·oba tower dongja, net dongja. Mikkaoba net dongja. Apsanaia ian current-ba, ia net-ba. Ian dake dakenga. Watjaode watja, sangsang ruti ra·ang da decorate-na donga, jawade ei tower bong·jok. Bisongode tower puse ong·e jakkalna man·grok. Jaoba chanchigenba. Chinga jakkalenggipa so·engjok. Uni gimin chinga songadam nokadamo donggipana songe on·ani, na·songni songe on·ani, mai lap. Government-ba net chengama. Net buda. Sir CM Sangma Conrad. Nang·mo didiat buda. Maina tower indike off ka·rokrokenga sai. Jikki gisianaba ja·mande tower-ko off ka·genma. Net watjaoma, jikki gisiana mangba ja·manode. Sal ding·anaba current-ko off ka·ode, mikkaonaba current-ko off ka·ode, net-ko off ka·ode. Jikki gisianaba off ka·bo. Mai dakgipa tower-ko ino wate donengare. Ruti ra·angsrangbo. Ina mikkang nimana chingaba, iniko jakkalna chanchi man·a chingaba, net jakkalgiparangba. Agria. Badakgipa company, badakgipa government nirokengare, indakgiparangko. Net buda. Chinga songadamo donggipa manderangba net-ko, tower-ko nangaba, chingni nogipa jonggipa, chingni bi·sa angdirangba poraienga. Da·ode net gride poraina cholijanoba gualani dongja. Computer class nangana, maia nangana, ingipa dongaba. Saobade, oe, skul nape, mobile kal·e na·song gita seng·gipa sakgipa ong·naba donga. Uni gimin name watbuda. Mikkangchi seng·angkang sapangkang bi·sarangni inode chanchiode. Na·song government-rangba. Iasan angni aganatani. Oe, nibo da·o current-ko mesokanggen na·songna. Nibo sal ding·enga, chingming dakpile sal ding·enga. Sal ding·oba current-an tik ong·jaenga. Nibo do·bokniko ra·gipasa chingade current ia nibo ia. Ia nibo ia. On off dake jok ia. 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 Nibo. Current-ba indiken dongenga. Chingode ching·pilgija. Nanggen, nabagen, ianggen dake. Biming aro tower-ba chingni dongja. Sal ding·oba tower dongja. Current dongja. Dake chingade dongenga. Ia nibo. Inan current bill-kode adikenga. Ia nibo. Current bill-kode indikena adikenga. Ia off ka·atnok, ia nibo dongja. Nibo ia. Tower-ba dongja. Tower-koba do·boknikosa bikotakon. Tower-ba dongja. Current-ba dongja. Sal ding·oba. Mikkakoba apsanaia. Tawalba, current-ba. Acha, mainan tawalko songjokja sandongo. Tawalko watjok ong·ode. Sandongni tawalko songe namgni dongja, decorate-nasa songama sandongo tawalkora. Mande jakkalgipansa tawal watnasa songakonba. Name watboda.